ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏ ꯆꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯂꯪꯃꯥꯏ ꯆꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯂꯥꯏꯀꯣꯟꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯄꯥꯛ ꯁꯟꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯌꯋꯥ ꯋꯥꯆꯥꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯅꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯔꯩꯄꯥꯛꯆꯥ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟ ꯈꯪꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯆꯨꯝꯅ ꯇꯥꯏꯅ ꯁꯂꯥꯏꯀꯣꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯈꯟꯅꯒꯗꯕꯁꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯗ ꯃꯤꯡꯒꯧꯔꯣꯜ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅ ꯅꯩꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯡꯒꯧꯔꯣꯜ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯃꯤꯡꯁꯤ ꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯍꯩꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯒꯤ ꯆꯩꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯧꯅ ꯀꯧꯕ ꯃꯃꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯤन ꯃꯅꯥꯎ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯡꯒꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯩꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯍꯧꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣই ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯤꯡꯒꯧꯔꯣꯟ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯈꯟꯅ ꯅꯩꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯂꯧꯈꯠꯆꯒꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯟ ꯌꯥꯎꯍꯧꯗꯕ ꯈꯔ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯖꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯆꯤꯠꯊꯍꯧꯕ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯃꯦꯟ ꯁꯦꯛꯁꯟꯗ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯁꯤꯃꯇꯪꯒ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯛꯄ ꯇꯔꯥꯝ ꯑꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕꯗ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤꯁꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯏꯇꯩꯃ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯀꯧꯕꯅꯣ? ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯈꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ, ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯣꯡꯊꯣꯛꯄ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯕꯨꯁꯨ ꯈꯟꯅꯩ, ꯃꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯄꯤꯛꯄꯕꯨꯁꯨ ꯅꯥꯎ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯩ ꯈꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯀꯗꯧꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯃꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯃ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯃꯗꯨ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯛꯄ, ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯒꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏ, ꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯈꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯀꯗꯕ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯄꯨꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯇꯩꯃ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯂꯦꯝꯏꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯩꯒꯗꯤ ꯇꯩꯅꯕ
ꯁꯣꯛꯅ ꯁꯝꯅꯕꯗꯗꯤ ꯅꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯗꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯩꯃ ꯀꯧꯏ ꯇꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯩꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯅ ꯏꯇꯩ ꯀꯧꯏ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯃꯕꯥꯅꯤꯗꯣ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯇꯩꯅꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯣꯄꯣꯖꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯇꯣꯔꯣꯠ ꯈꯣꯟꯗꯥꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯇꯩꯃ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯏꯇꯩꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯌꯥꯛꯀꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯤꯗꯤ ꯆꯦꯠꯂꯦ ꯅꯛꯁꯟꯅꯩꯌꯦ ꯄꯂꯦꯝ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯍꯤꯞꯅ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯅꯛꯁꯟꯅꯕꯗꯣ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯇꯩꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯇꯩꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯁꯤ ꯏꯌꯥ ꯏꯃꯥ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥ ꯀꯧꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯃꯤꯡꯒꯧꯗꯗꯤ ꯈꯦꯠꯅꯩꯌꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯏꯌꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯗꯨꯗꯅ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯇꯨꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯏꯌꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯤꯡꯒꯧꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯁꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥꯛꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯩꯅꯔꯝꯕ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯇꯠꯄꯗꯧꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯏꯌꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯅꯨ ꯅꯤꯉꯣꯜꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯄꯣꯛꯇꯣ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯇꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯄꯣꯛꯇꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯦ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯄꯣꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯄꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕꯤꯈꯤꯕꯗ ꯌꯥꯕꯤꯈꯤꯕꯗꯨ ꯏꯌꯥ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯕ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯌꯥꯗ ꯌꯥꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯌꯥ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯁꯨ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯁꯤꯁꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯏꯝꯍꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯏꯝꯍꯥꯛꯇꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯒꯅ
ꯏꯗꯨ ꯃꯨꯊꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯥꯛ ꯂꯧꯔꯦ ꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯕꯤꯕ ꯏꯊꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯛ ꯂꯧꯔꯦꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯦꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥꯛꯇꯪ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯏꯃꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯛ ꯂꯧꯔꯦꯅꯁꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯦ ꯃꯊꯪꯗ ꯏꯇꯣꯟ ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯄꯥꯗꯒꯤ ꯇꯣꯟꯕ ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯄꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯄꯨ ꯏꯇꯣꯟ ꯀꯧꯋꯦ ꯇꯣꯟꯅꯗꯤ ꯇꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯅꯥꯎꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯇꯣꯟ ꯀꯧꯋꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯟ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯇꯨꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯑꯁꯥꯃꯤ ꯕꯪꯒꯥꯂꯤꯒ ꯁꯝꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩꯌꯦ ꯈꯨꯔꯥꯗꯤ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟ ꯅꯠꯇꯦ ꯕꯪꯒꯥꯂꯤꯗꯁꯨ ꯑꯁꯥꯃꯤꯗꯁꯨ ꯈꯨꯔꯥ ꯈꯨꯔꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯇꯣꯟꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯇꯣꯟꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯣꯟ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯏꯇꯣꯟꯒꯗꯤ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯤꯛꯊꯕ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯣꯟ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯟꯗꯣꯟꯁꯨ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯏꯟꯗꯣꯟꯒꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯟꯗꯣꯟꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯪ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯟꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯏꯟꯗꯣꯟꯆꯥ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯇꯣꯟꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯀꯣ ꯃꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯦ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯟ ꯀꯧꯋꯦ ꯏꯃꯥꯗꯒꯤ ꯍꯟꯕ ꯍꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯃꯥꯗꯒꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯍꯥꯜꯂꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯃꯥꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯏꯄꯟ ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯄꯥꯗ ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥꯗ ꯄꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯄꯟ ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯄꯟ ꯄꯂꯦꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯏꯄꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯐꯝ ꯇꯥꯔꯛꯐꯝꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯗ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯑꯦꯕ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤꯅ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯟ ꯀꯧꯋꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯄꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯑꯩ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯨ ꯀꯧꯋꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯄꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯋꯥ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯄꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯋꯥ ꯆꯠꯂꯦ
head of the family haibneba aduna mana kari oire mana khwaidagi makok chingabanina magi tungda ikoi mayam du labanina mana ikoi bu puye aduna ipu haidana hannabusu yawi atopa amana mapung oiba haibani aikoi punama isilinaw kari ka leiriba mayam ima aikoi ipa ka leiriba mayam se masigi horakpham oiba mapung oibadu source oiba origin oibadu madu ipung haibane mahakna mathang thaudarakpane ba khoi mayam se mangondagi I mathang lakpane ba maramda mahakpu ipung thau haina su ko madu amu olaga ibu dhau haina musulai mang ngasai gi ipu do kana dagi thaudarakpa idau dagi thaudarakpa ipung thau dagi maramaduna swai khoina khanba yari se pagi paron puron tariat hairakan paron puron tariat haina lakpa matamda ikhoina kamai togeda maming du nataba mingo rolda tariat thokna ikhoina makhan dugi torpa yai ipa ipan ipu ipu pok ipu dhau ngacai idau ipu dhau purel ipu dhau purel nakakpa haidana mathang tariat suna laaga su hainaye mathang da koina iben kharana pen naibani madi kanaga mane ai koina abok hariba ai koi ipok hariba kharana ibok hariba masidi lon thairakpa khonthok thairakpa dagi mathang thairakpa ni maramduna ngasai gi masigumba pen mayam se ngasai gi ima makinataba imabu pokpa bu ipok kawe mahakti khoyum lai ne khoyum lai gumba ne mahakti apok kawe abok haire mahakti kanano ipien ne ai gi wangang sangang aina tauriba khudimak se mahak ipien da pien bi ko masuna tawbado masu ji mapu mabet ani sina yam nungsi macha dagi hena nungsi hai maramdi mayam do sujalle haidana isu kawe hai nungsi ba punamak loimak supna sujalle haina isu kawe macha de angang weringai da pokpanina thingau leingau macha gi nungsibudu ikhang khangau diaba isu lakpa matamdadi ai oiba apamba miobo punamak thado kharaga isu duda loina nungsiye marmaduna mapuna masubu luna chana tawe madudagi amuk hena luna chana muk tawrina iben amuk tawe ipu jigi nupibu iben kawine maramdi mahana ipen de pen bien masigumba masubu nuksina tawramba iben singse makhoibu kawba ngamde
ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯕꯦꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯄꯨꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔꯕꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪꯕꯨ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯩ ꯃꯕꯦꯟꯗꯨꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯛꯁꯟꯅꯩ ꯃꯃꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯒ ꯁꯦꯟꯅꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯕꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯦꯜꯂꯤ ꯃꯕꯦꯟꯅ ꯃꯦꯜꯂꯦ ꯃꯕꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯕꯦꯟꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯅ ꯃꯅꯦꯝꯗꯨ ꯃꯃꯥꯗꯨꯒꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯀꯧꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯗꯣ ꯃꯕꯦꯟꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯗ ꯄꯦꯜꯂꯤ ꯏꯄꯦꯟꯗ ꯄꯦꯟꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯕꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯡꯃ ꯁꯪꯒꯥꯏꯒꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯂꯥꯏꯔꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯕꯦꯟꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯁꯦꯝꯃꯒ ꯃꯤꯇꯩ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅ ꯂꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯐꯥꯎ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯦ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯑꯝꯕ ꯏꯕꯦꯟꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯏꯕꯦꯟ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝꯅꯤ ꯏꯕꯦꯟ ꯏꯃꯣꯏꯅු ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯦꯟꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯃꯤꯇꯩꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯣꯏꯈꯤꯕꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯕꯦꯟꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯌꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯁꯦꯝꯃꯦ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯦ ꯄꯦꯂꯣꯟ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯆꯥ ꯄꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯁꯨꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒ ꯍꯦꯛ ꯊꯪꯅꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯣꯏꯗ ꯏꯕꯦꯟꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯃꯁꯨꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯈꯜꯂꯩꯗꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯤ ꯍꯪꯒꯠꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯕꯅꯦ ꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯍꯟꯊꯅ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯃꯄꯨ ꯃꯕꯦꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯂꯩꯌꯦ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯅꯦ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯃꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯟ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯟ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥꯟ ꯀꯧꯋꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯃ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥꯟꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯦ ꯀꯧꯋꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯦꯝꯊꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯀꯨꯗꯒꯤ ꯅꯦꯝꯊꯕꯕꯨ ꯏꯅꯦꯝ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛꯅꯕ
ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯥꯟ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯦꯝꯊꯕꯗꯨꯕꯨꯅ ꯊꯥꯛ ꯒ꯭ꯔꯦꯗꯇ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯍꯟꯊꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯏ ꯏꯅꯦ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯅꯦꯗꯤ ꯅꯦꯝꯊꯕꯅꯦ ꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯦꯠꯅꯔꯛꯏꯁꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯆꯦꯒ ꯃꯆꯟꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯅꯦ ꯀꯧꯏꯅꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯃꯥꯟꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗ ꯀꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯃꯆꯟꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯅꯦ ꯀꯧꯋꯦ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗꯒꯤ ꯅꯦꯝꯊꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯂꯦꯝꯏꯃꯥ ꯄꯣꯛꯄꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯅꯦꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯒꯅ ꯏꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯇꯣꯟꯕꯅꯤ ꯏꯇꯣꯟ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯒꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯦꯝꯊꯅ ꯂꯩꯌꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯦꯝꯊꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯍꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯊꯧ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦꯕ ꯀꯣ ꯃꯗꯨꯒ ꯄꯥꯟꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯉꯥꯛꯄ ꯏꯃꯨꯡ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯒ ꯌꯥꯋꯥ ꯋꯥꯍꯥꯏꯅꯩꯌꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯒ ꯌꯥꯋꯥ ꯋꯥꯍꯥꯏꯅꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯄꯣꯔꯛꯅꯕ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯁꯤꯠꯂꯦ ꯂꯩꯀ꯭ꯔꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯔꯛꯄ ꯁꯥꯎꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯍꯟꯒꯗꯒꯦ ꯑꯃꯒ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯆꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯄꯣꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯒ ꯄꯥꯟꯒꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯅ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯍꯛꯄꯁꯨ ꯅꯨꯡꯅ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯋꯥꯡꯅ ꯉꯝꯅ ꯎꯕꯗꯤ ꯄꯥꯟꯅ ꯎꯏꯌꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯤꯁꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯐꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯅꯤ ꯃꯊꯣꯟ ꯁꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯎꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯐꯖꯗꯦꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯎꯏ ꯄꯥꯟꯗ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯕ ꯃꯊꯣꯟꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯌꯨꯝꯐꯝꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯌꯨꯝꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯅꯥ ꯆꯥꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯦ ꯔꯪ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯥꯔꯨꯗꯦꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯄꯨꯔꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯅꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅ ꯀꯥꯎꯋꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯎꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯨꯏꯌꯦ ꯌꯨꯝꯐꯝꯅ ꯄꯨꯏꯌꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯨꯒꯦꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯨꯏꯌꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯪꯒ ꯃꯥꯟꯅꯩꯌꯦ ꯌꯨꯝ ꯀꯧꯗꯦꯌꯦ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ
im oinu kawe khoyum laida taibang da su yumbure bido im oinu ne aduna hairiba asigi param sire lakpanina ipadagi nemthai haibadi tasenga nemthabadi nate taibang miyeng da nemthai haibane mathawdadi nemba nate khujin dangna tawba thabak che singjangna tawba yadeba singjangna tawba thabak to khujin dangna tawba yadeba adubu mathawdu yengu tardi tongan jaragasu maki mathawdugi mityeng da yengu tardi chap manadran khujin dangna tawba duga singjangna tawba duga aman amadagi henba nate mafam matamgine adubu taibang haibasidi awang anem naigalle ahena thoi yamna khaigalle aina mangondagi henana ba khona bada ai punsi awa phamda taba ngami minina aduna awang anem madi madugi sagai ni madi maduni aina aduni aide dui thabaku tawrabani ka napal kae aduna awang anem naigan manina mina udaba mumur sangaida mathau tawba singdu bai koina neme haibane ba taibang miyeng aduna imandagi nemthabadusu natragana ipadagi nemthabadudi ima oire madu amuk ipagi mache ipagi machan hairiba singdusu palem panthawdagi di ipadagi bu oiro imadagi bu oiro khara khara di nemdhare magi importance to aduna moibu ini haibane isa tongan ba hane isa mahakna nau puri ngaida palema magi isa ye isa raga ma hinge haiduna isa kawi hainaba adubu i haibidi aine aigumba aingondagi thokiba macha apikpadu isa kawi puyada mapok ahum masak tae mapok ahum masak khango mapok ahum madudi kari kari no haukiba mapok haibadi panthau ipabu kawe haujikki mapok hairagana ngasi aina poiba aigi mapoksu aigi punsisi masibu haujikki mapok kawe aina pok kadoribu isadu maduna mathangi mapok kawe mapok ahum haibadi tongan ba thawai gi matang ga chatkhibadu nate samu naminna uba phangba napane nangne nachane ahum asigi liri lichat lon asina lipun narakpada mapok kawe haibane naminna u phangdoine panthau napana nang bu lairik laisu ning thina tamhalamdrabdi nangji ngausanaba angang oiradana fataba angang oirani ne mado mahakna macha masu yengchanba tawham thokpa tawramdabadugi madune aina muk tawramda taragadi ai icharuda amu oirakadune maramduna mangbasu mirol ahum change fagat pasu mirol ahum change maramduna ahum neba
masidi mapadugi machanine taibang na hainaiye maramdi mapadugi lichat sajat wangang sangang mawong matau sakpham lawe maramduna mangondagi thorakhibane mangondagi macha ama khaidorakhibane ba aduna macha ko bane mapadasu machane machadasu masudune ko aduna ni ipana chatlamba lichat aina chatkani haina khaliba ipuna chatlamba lichat aina chatkani haina khaliba maram ai di makhoi di aina leipak miyam mamangda karigumba mina nungai roi da fataba ma tawrapa matamda kana hairakani mapadu kaya jugo chade ni haine ba panthau ipa pallaga hairakani ipu pallaga hairakani fatri badi aina faragana ipadu ipudu chingkhalaeba madugi masuni ne madugi machani ne haidana marmaduna aina chatpa khuding aina taubu khuding makta iroi loinari bise aigi ipaduma loinaye aigi isaduma loinaye aiga maramdi nasa se jugo charoi ne pharoi ne hai ngaure mapa kanano haina thi mama kanano haina isagi mama mapa thirakpada ai thue ai ima ipa thirakpada ipa ima thuine maramaduna aigi mapo ahum haibadi ipa ne ai ne isa ne ahum je aigi mapo ahum ko mapo ahum masak khangba haidi sin hairiba ai ipa ai ji ipa dugi machani ipa dugi masu oiriba aigi ichado ipa dugi masuni ai ngondigi thokibani marmaduna madu isane hai macha ji macha hai apik pa hai ai gumba apik pane isu di ai nanga sai hai kare ai ngonda mahaki haugiba aigi aina angang oiringai aina mathot karangai aina miyai chalangai taibangi hingnabagi lanphamda kochen chendana leiringai kanana kanano nungsiba masak munna khanghaude aina sontharaaba taibangi thau mayamdagi thaukok oiraba pothaba na masing helaba matam dudadi aigi haugiba punsi awat pasingdo sum mayek laba hele thokhiba thaudok singdo mayek laba sum hele ahalaman singna lakadaba thaudoki matangda wari saba pak thengnaroi haugiba ngada sagani maramdi mayek sengba sum henjalakpa maramaduna mahakna macha da leigiba nungsibado macha pokko matamdadi nungsi masak khanggidiye masu oirakpa matamdadi masu oirakpa madu oiraba matamda mayamdo loin nungsiba mayamdo loin supchalle masududa machagi masak uye masagi masak uye pikliba angang masujidane maki machadubu puiba masudubu puiba mapadu
ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯏꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯁꯛꯌꯦꯡ ꯃꯤꯡꯁꯦꯟꯗ ꯌꯦꯡꯕꯗꯧꯅ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯎꯏꯌꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯌꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏ ꯁꯤꯗꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯃꯄꯥ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯕꯦꯟ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯗꯤ ꯁꯛꯑꯣꯡꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯈꯔ ꯂꯣꯏ ꯃꯥꯟꯅꯩꯗꯅ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯁꯤꯗꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯌꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ ꯋꯥꯀꯣꯛꯂꯣꯟ ꯍꯤꯂꯦꯟ ꯊꯤꯂꯦꯜ ꯁꯂꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯂꯣꯟ ꯄꯨꯀꯣꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯨꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯪ ꯊꯪꯊꯔꯛꯄꯗꯣ ꯃꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯪꯊꯔꯛꯄ ꯃꯗꯨꯅ ꯁꯨꯊꯥꯡ ꯀꯧꯕꯅꯦ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯈꯩ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯉꯥꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯦꯜꯂꯦꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯗꯅ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯅꯤꯉꯣꯟꯒ ꯄꯤꯕꯥꯒꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯣꯛꯏꯕ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯃꯗꯣ ꯄꯤꯕꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯎꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯅꯛꯅꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯩ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦꯕ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯉꯣꯜꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯈꯜꯂꯦ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯏ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯔꯝꯒꯗꯒꯦ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗꯒꯦ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨꯅ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯨꯕꯤꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯩꯕꯤꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯅ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯃꯗꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯋꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯧꯋꯦ ꯑꯉꯛꯄ ꯂꯥꯡꯅꯦꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯥꯡ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯩ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦꯅ ꯌꯦꯡꯅꯗꯦ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯃꯦ ꯂꯨꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯃꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯆꯔꯩ ꯑꯍꯟꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯁꯦꯠꯂꯨꯔꯦ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯇꯅ ꯂꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯈꯜꯍꯟꯒꯦ ꯊꯤ ꯈꯜꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯔꯩ ꯐꯤ ꯑꯍꯟꯕꯒꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯆꯔꯩ ꯐꯤꯒꯨꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯣꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯜ ꯆꯔꯩ ꯑꯍꯟ ꯍꯥꯏ ꯆꯔꯩ ꯑꯍꯟꯗꯤ ꯆꯔꯩ ꯑꯍꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯅꯛꯁꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯑꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯑꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯅ ꯏꯁꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇ ꯑꯩ ꯎꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯏꯕꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨꯗ ꯎꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯁꯨꯊꯥꯡ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯃꯗꯨꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯑꯦꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯊꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯂꯥꯛꯑꯦ
lup haibadi kanglup ni mahaka punna koi chat minna dana leiba madubu malup kawe mahaki kangbu ama sembadu yauba mahaki lup oijaba madubu lenga hai badi lengna kakhalakpa manaba haiba sauba manarakpa homin kamin narakpa haibane lengka haibadi mapang haibadi amaga awa ana tarakpa matamda pangthok pangsin tawnabadubu mapang kawe aiga mi amaga lambi chaminnaringai matamda midu tusan tade aina mabu makhut paidana sayeng paidana chingkale mahangna hawgatpada aina mateng pangi aina tubada mana mateng pangi karigi mapang oye karigi mapang oibano aikoje kanglup oina chatminnaye aduna malup oye lup haibadi kanglup haibane group haibane mathangda malup mapang haire sagai nate yumnak sagai su haiba yai sagai nate na amuk tongale yumnak sagai na amuk tongale yumnak haibadi nagna yum pulamak taminnabudubu madugumba nakna taminaba yum singdo thaina di machin manau mayamji hujik suni paisa laitabani atopa mafamda lam lairuba ngamdabna nakna machin manau singdo pulap magi mayumdu lainidana masibu yum nakna taminnaye yum nakwe nakna saba yum nak madu karino sa haibidi taibang sa sing mana ba taibang sa sing do kai gumna phamdira pulap thielaga thame nakna leye sa kai kowe madu guma nakna leiba bayam do kai gumna thielaga leiriba kanglup leiriba sing do madu kanglup khaidoga maming tongan na tholi madubu yumnak sakai dugi maming kowe adudagi di salai haibana leiri sidi koi sagai salai hai salai haiba sidi karino haiba matamda taibang panba mapu sina matik mayai sum matang sandoktana mioi basingsigi masada leire khoyum mana leibadagi mioi bija ahingba oye mipum khudingmakta lai mam leye aina haidu salai ne sa haidi sada lai leye salai ne adubu ngasi aikoina khangnariba salai mangang luang khuman angom moirang khaba nganba salai leisang themena hairi sidi kanglu adubu ngasi khunai gi chadna lodadi iga mari sabnare yek haibadi yek ka salai ga khinaye yek haibadi wan thok ani lei yek haibadi mayek thoe haibasu yek kowe masak thopa basu yek kowe yek amana karino yek nare negative reaction thoe mayek thoe machu naye haibagi mayek tuna amani maramduna taibang mayek thoe khoyum mayek thoe hairibase lengi paliba chatliba hingliba uri upan mayam se kaino mayek amamni ni mayek ai ma mapu mana yek pa
masak amamamne masaki mayek siga salaida lairiba yek haibasiga kheneyeba kari de kheney mangang salaida yengasi mangang salaida yumnak mayam leiba yai ko chap manaba salaida amatu oiba kuman salaida tongan wa yumnak leiba yai kuman salaida amatu oiba salai manaribududi yumnak tudi phibamgi matamgi matungna sinpamgi matungina yumnak maming honge ningthauna atop maming piragasu hongdabadi karino salai duneba maramaduna salai manarabadi yumnak tongan jarabasu machin manau ni haina laweba maramada taibangda yum panba matamda salai chap manaba machin manau do yum paminarabadi tawhaidiye yek nahiye miram lendasu lairam lendasu yek nahiye yek thoe haibadi yek haibadi yek to thoe haiba oire haibadi ni thoe haibadi duna yek haibadi miram lendasu yek naba taibang pandasu aduga khoyum lairam lendasu yek naba khoyum paramdasu yek naba do thoe haibane maramdi kaino karino haidi negative reaction to a haibane dun yek haibadi negative reaction yek thokpra yek thoktabra haeba yek thokpra hairagadi launa ba yadi haibane ba yek thoktabra hairagadi launa ba yai haibane maramaduna de negative reaction thokpra negative reaction thoktabra haibaga chapmane yekpu salai ga manana lawba taragati negative reaction ado salai ga di manaroeba negative reaction thokpobo akoina afabani haidana lawna barane lawna deba maramaduna yek salai ani se kheneye sumaina masigi chaurakpa ekoina masina loiba nate mingorol di masing khangde yami karam ba ngahak ki wakal sida lakpa aina khara che sida ningsing jadana idibu sidagi walau bakaya leirangani mado mayamna ningsing birau aduga ikoi ani suba tangkak sigi oina tabiriba mayam punamakpu aikoina salai kon gi maikai dagi subna taina punemjari haire singe hairadana miyamda taksaba nachade khanaminabane wafam sima thengnaye wafam sima laye haidana mayamda nolunu ningsingjabani maramaduna awat pa asoiba kaya leiramgani mayamna comment section da madu semdok pirau haibiningba pumnamak to haibirau haibu wafam sima mayamda nolungna thamjaraga salai kon gi maikai dagi ngasigi oina mayam punamakpu supna taina amuk punemjari hai